Faatalofa atu susuga i faafeagaiga ma o latou faletua, foi le paia o le Komiti ua tatou faatasi lenei po. Malu Ekalesia le Fale 15 i nei Kilato. Talofa atu, ia na mamao ia South Auckland, ia a ua outou taumafai mai lava. O le po lenei o le tatou mafutaga, ia ona faaiu ai lea o mafutaga ua faatulagaina. Ia mo lenei taimi ua matou omai ai ma le susuga ia Too ma Lolo, aemaise foi le susuga ia Moala, ia Komiti Aoao, ia lea ua faatasia lenei po. Ia le Alii. O le po anapo sa faapena ona talanoa ai se tasi o mataupu ogaoga o lo o faapologaina tagata Samoa. Ma e le toe fesiligia ia ia mea o lo o pologa ia tatou aiga, nuu ma alaalafaga. Ae o anapo, uma ifo anapo, ua e alu fiafia i lou aiga. A ua faasaoloto oe ia Iesu Keriso. Amene. O nisi foi o tatou e le o iloa po o a mai laina, e le iloa po o kilia pe le o kilia, ae le afaina, o anapo lava na e sau ai, ia o anapo foi na faamuta ai. O le viiga lena e ave i le Atua. Aua e gaioi lava le Atua ina ua e malamalama. Ia ma gaioi foi le Atua ina ua e faatuatua. Mafuaaga la na ou fai atu anapo, e le okomeki mea a le Atua. Ana o le Atua na fetalai i le Hosea, ua fano ou tagata o le le se malamalama. E moomia muamua le malamalama ona sau ai lea o faatuatua faaauauo le malamalama, ona faatoa mafai lea ona gaioi le Atua ia te. E le fai mea faasoesa le Atua. God do things in orderly way. E orderly lava mea fai e le Atua. E manao la e Atua ia e malamalama muamua, ona tupu lea o le faatuatua ia te oe. Taimi e te faatuatua, taimi na gaioi atu ai le Atua ia oe. Ifo la o le po. Ina ua oo mai le malamalama, e le i toe taofia oe lou tulai ma lou faatuatua i luma o le Atua. O le po lava o le a faapena ona faasaoloto ai oe mai le laina o le tou aiga. Ia mai e talitonu e saoloto. Amene. Ia o le viiga lena e faafoe i le Atua. E leai se tatou e masalosalo i le Atua ma lana upu. Ae o lo o i ai le polomisi a le Atua o lo o i ai le Salamo 119 fuaiupu e 89. Fai mai le Atua, my word is settled in heaven. O mea a le Atua is a yes and amen. Ia ua e faalogo la i ai la, fai mai, ua fai mai le Atua. O au ia ua le yes ma le amen, o lona uiga a yes ua yes le Atua i le mea. A amen mai le Atua, ua uma ona faia, e faapena foi ona faia. E le toe masalosalo la le po. Your life is being taken care by the grace of God through Jesus Christ. A le po la lenei, o lau talanoa atu i se mea o tasi lea mea o lo o e lona lua i ai ia mea o lo o faapena ona nofo pologa ai tatou atunuu. Pologa ai Samoa i Samoa, pologa ai Samoa i Niu Sila, pologa ai Samoa i Amerika. Po o fea lava le mea o i ai Samoa, e o lava ma le pologa. E ese foi ia ituaiga pologa. E pologa le pisa ala le talanoa ma ataata la e pologa. Ua ou manatua lava le isi alii, na ou alu i Afiomalu e siaki le maumaga a le matou aiga sa fai ai. Na ou alu la i le taavale Toyota e tau o le Stout, tou te manatua Stout i aso ia. Ia ou foi mai loa, ua uma le siaki le maumaga la e lelei ou sau loa i lalo. Ae manatua la le auvailima atoa e taofiofi taavale uma. Fia sue se lifi e sau ai fafo pe i tai. Ia ma nei mo ato, ato talo, fie, o a lava mea ia e fia lau mai, tauvaga. Ia la taofiofi mai faapea o au e tagata e lau. Ua ou alofa la i se tasi alii, ou tu loa i ai. O lou la manatu i lou mafaufau, o lea la ou tu ou te alofa i ai e sau ma lana avega mamafa e tu i tua o le kele o le taavale. Ia ae vasega malolo ma tietie. Ia, oso ma fai, oso foi tua, ia oso lea le tagata i tua. E sau lava le taavale i lalo. O ke ke o fa la ku le le ma mo le amoga. Ua ku ko le taavale ae ua ae ku a ma le avega. Faapea o ka se faavalevalea. Ale ina ku aku le taavale ina ia faapena faasaoloko le ua. Ale a ku luga o le taavale ma amoa. Pai le isi tagata ka faapena uma oe. E ua avatu le mea e faapena na lifia ai oe ae ai ua mamu. Ia le afai ua manaia si mamafa o si mea, ia amoamo pea. O le po lenei, o le mea lona lua lea o lo o fai ma faaavega, o fai ma amo i ua o tagata Samoa. Le le iloa foi lou aiga o lena e faalava le amo lena i ua o le tou aiga, ae te le o malamalama ia. Mai le 20+ tausaga o fai le galuega i Samoa, tau deliverance, ina ua aumai e le Atua lea mea, ia ma ua manino ai nei ma ua malamalama ai. E le tele le pologa o tatou tagata i nei mea. E ala foi lea ua omai ai i lenei taimi le Komiti. Taumafai e aoao tatou Ekalesia i mea ia, ina ia fai ai se faiga i tagata Samoa. Ia ma ia faapena atu i ai le avanoa e sau ai le Atua e faasaoloto i latou. O le Samoa ia e fia poto ma faamaualuga, amo pea lau avega. Loka pea lou ua i amo na. A o le Samoa e loa faamaualalo, talitonu, o le po lea e te saoloto ai le vaega lona lua lea o le tatou polokalame. O mea foi nei e le ni mea fou. Te ua e faapea, a, o le a foi lea mea fou o le a aumai e le aposetolo. Leai. Ou te le omai avatu ni mea fou, o mea la i totonu o le Afioga a le Atua. Ua leva ona tu i le Atua lau Tusi Paia. Ae fou lau faalogo aua foi na faatoa e faitau ai. E le gata i lea, ua fou lau faalogo aua foi ua le toe faitau newspaper. Ua fai lava newspaper. O lo o maua lea i le Deuteronome 28, fuaiupu 15 agai i le 19 ma le 20. Foi la faafofoga la faitau. O ia le 28. Se i onosai mai lava se i toe teu sese le Deuteronome 18, fuaiupu 9 e oo i le 12. O i ina lea la faitau atu ai. Tusi Paia lena i ina, tusa lea ma le Tusi Paia lea la vaega. E te faapea o isi Tusi Paia Mamona lea la faitau atu i. Tusa lea ma Tusi Paia na e te Deuteronome 18 la, fuaiupu 9 e oo i le 12 lea la faitau. A e oo atu i le nuu ua foaina mai e Ieova lou Atua ia te oe, aua ne i e faaoao ona fai e pei o mea inosia a ia nuu. Aua ne i iloa ia te oe se tasi na te faaui ane lona atalii po o lona afafine i le afi, o se fai togafiti faataulaitu, o se ʻiʻite i ao o le lagi, po o se saili faailoga, po o se taulaitu, po o se apele, po o se fesili atu ia itu, po o se ua i ai le itu vavalo, po o se saili atu i e ua oti. Aua e inosia Ieova o i latou uma o e faia nā mea. E tulia foi i latou e Ieova lou Atua a i ou luma, ona o nā mea e inosia. O mea uma ia la e faalogo ai nei o fofo faataulaitu, galuega faataulaitu, ma vai faataulaitu, o mea ia o lo o pologa ai tatou atunuu. O le valu lena sa faitau atu nei a faatoa uma le faitau, e valu lelei fofoa itu. Fofoa itu e le ni foa tua, fofoa itu. La e maua uma i Samoa. Lea foi e maua uma i Aukilani. E iloa po o e nofo mai o ai se isi foa itu na e te nofo mai. A o mea ia ua faasa e le Atua lea e pologa ai tatou. Aiga uma o Samoa, faaeteete le koneti i mea ia. E sa i luma o le Atua. E ita tele le Atua se tagata e alu i ai. A o le a e o i ai Samoa ma le le iloa. O le a e fai e tatou, e sili atu le fia o e fofo Samoa ma faulaaipuga i lou lolo falemai. E muamua o fofo, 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 atu la o ia ave loa i le falemai, ave atu loa i le falemai, ave mai loa, ia, ua ui le mai. Ia le ave loa i le falemai, ave loa i le falemai, faifeau, ia ka loa mai se o. O le sauga. A ua leva ona tuu e le Atua le Tusi Paia, aua tou te o i ai. A o le faalavelave, e le o aoaoa lelei. Leva tele tatou lolotu ua tatou te pologa ai i mea ia. O isi foi faifeau, la e latou te faia le fofo taulaai. A le o le faifeau tamaloa, o le faletua o le faifeau la e fai ma taulaai mo le galu. O uma lea o le ekalesia fofo le taulaai mo le faletua o le faifeau. A o lea e faasaa e le Atua le Tusi Paia. Efeso e 6 fuaiupu 12, le mea e omai ai e iku. Ma e fia loa le mea e omai ai e iku, o le Efeso e 6 fuaiupu 12. Auā tatou te lē tau ma tagata, a o alii sili, ma faipule, ma alii o le pouliuli o lenei lalolagi, atoa ma agaga leaga i mea o i le lagi. O le Efeso na e 6 fuaiupu 12 na e tau mai le mea e omai ai e iku. Satani ma lona Malo. E i ai la mea tau a iku ma mea tau a kemo. E leai ni tino. Na o mea o agaga e feoai solo ai, ke loa feiloai lava ma lea. Ae a faapea mai agaga mai gale foi olo atu gale fia ola. Ia pole oe i se agaga leaga i se mea, a la e ke le o iloa. Pau le mea e te faalogo atu ai, malulu le ea, mafafaga le ea, malulu le ea, mafafaga le ea. Ia la ke ea ia ma oe. Aku loa i foa iku fai mai a, aisau. Malosi le aisau o le tama lea. O saua le tama lea i ea o iku. A ua leva ona tuu e le Atua le Tusi Paia mai, aua tou te o i ai. E leai ni mea lelei. Faalavelave lea ua i Samoa i le taimi lenei. O lea foi la ua ou fai atu i le aufaigaluega la e matou te galulue i Samoa, le kilivaina o tagata Samoa. Aua ua le toe o le lamosa, metotisi, mamoga, so se ituaiga mea o molimau ai ua ua sau uma, fia ola. Ia na o le kiliva. O le mea la lea ua matou faia i tagata, e sili ai le aua toe o se fofo. A ua e le iloa po o fea le taulasea Samoa, po o fea le taulaitu. Taulasea, taulasea, a le lou matua faapea, e le maua sau mea o taulaitu, ia o lau taulaitu. Aua foi e pei e maua mea pe a taulaitu o le taulasea. Ua e le iloa la po o fea lau taulaitu, a o fea taulasea. Ua oo lava ina taulaitu uma ia ma taulasea. Sili ai loa la o le falemai, aua toe o se fofo Samoa. Aua foi ua e le iloa po o le fofo lava e ta te fofo ai mea o tau mai aitu. O le fofo foi lena e ta te fofo ai mea o tau mai Samoa. E sefe la lou malolo, aua toe alu i se taulaitu se fofo Samoa. Aua ua le iloa. O isi fofo sa taulasea la ua taulaitu. E le o iloa se fofo tauaitu le fofo na e te alu ai. O lea la ua fai tagata, o sao i le falemai. A leai le falemai, ia omai fai le faamalolo. Ae aua tou te o se fofo. Aua e fesili atu i le fofo mai, o le fofo e amata le tatalo, o lau asa. E amata le tatalo ae aumai le vai o le kemoni ia te oe. E sa le mea e ala ai ona matuia le mea i le Atua. Levitito 15 fuaiupu 31. Aua tou te faasaga atu ia i latou o i ai aituavalo, aua foi e te saili i taulaitu, e leaga ai outou. Faalogo lau tala a le Atua, e te le lelei ai. E le lelei ai tou aiga pe a tou o i se taulaitu, po o se tagata e i ai se aituvavalo. Mai e leaga ai tou aiga. E leaga ai oe. O le a le ituaiga leaga? E te alu atu i le ma'i, tasi le ma'iga e te ma'i ai sau ai ua ua ato ma'i le mea e te sau ma oe. Ae alu atu oe e feoloolo ae sau ua ma'i leaga ua e matuai atili ai na e ma'i. E le faapea la e pepelo tala a le Atua, e leaga ai oe. A la e o ai ai. A uma falelima salemoa o i fea. Seusega faasolo ai a lea o oka. Fai mai le Atua aua te alu i ai. Aua te alu i se fofo ia o mo i se ipu. So o se fofo e fesootai ma ipu mai le Atua aua te alu i ai. E te le lelei ai, e te leaga ai. Fai ala lou fia poto alu pe i ai te ko te a mea oe ma ipu se aso. Toe faalogo mai le numera 8 lea, fofo e toavalu ia, Teuteronome 18 fuaiupu 10, faitau. Aua ne i iloa ia te oe se tasi na te faaui ane lona atalii po o lona afafine i le afi, o se fai togafiti faataulaiti. Tasi. O se i ite i ao o le lagi. Lua. Po o se saili faailoga. Tolu. Po o se taulaitu. Fa. Po o se apele. Lima. Po o se fesili atu i aitu. Ono. Po o se ua i ai le aitu vavalo. Fitu. Po o se saili atu i e ua oti. Valu. Sau loa le mea na so ai, ai ai uli mai loa le mea na fai mai le Atua. Auā e inosia e Ieova o i latou uma. Auā e inosia e Ieova i latou uma e o e faiga mea. Se vaai la oe ua leva ona inosia e le Atua o tatou tagata. O tatou aiga tatou te o e sue fofo i ai, ua leva ona inosia. E malie ia o tatou. A o le aso sa le Atua, le Atua, le Atua, a o le aso gofua ma le aso lua, sa tagi, sa tagi, sa tagi, sa tagi, sa tagi. E fetagisi i le isi taimi le Atua, e fetagisi i le tiapolo i le isi taimi. Pai fagogoa le Atua. Pai fagogoa le Atua i amio tagata Samoa. E valaau i le Atua i le po ae o e sue le iku i le ao. Le amio lena e pei e amio e iku ai isi Samoa. Fiu Niu Sila sue le pepelo o tagata Samoa. A ua e tau apu e pei e iku i lalo o apu. Fuaiupu 12 ma le 13 koe faitau mai. Auā e inosia e Ieova o i latou uma o e faia nā mea. E tulia foi i latou e Ieova lou Atua a i ou luma ona o nā mea e inosia. Faalogo mai la le mea makuia ana ia i fai mai e inosia Ieova, koe tuli e Ieova. O isi aiga ua leva ona tuli ese e le Atua. Mai le Atua, ai, tiga o mataeao. Ae a o le Aso Sa vai fusiua e fai fusiua pito ai luga mai le Atua e tiga o mata oe se. E fai nei mea e ma le le malamalama. Fai ma le pogisa. Mafua mai e le i taoao lelei i o tatou tagata. Ma faamalamalama lelei nei mea i luma o foliga o tagata. Se i malamalama i ai o tatou tagata. E le faatagaina e le Atua mea ia. E manatua foi i lou uso matua, ua 10 tausaga o nofo ma lou toalua e le fanau. Ia fofo loa le fafine i le isi fofo ke muse tau atu nei te u tau atu le nuu e te tau ai. Sau loa lou matua fofo. Mili mili i vai, fainu fainu i vai, faatautala faatautala le kemo. Ae fai mai le kemo, ona e faamaualuga le fafine lea. E le o malilie toeaiina o le matou aiga. Fai mai loa lou matua, e sili la ona tatou fai se faatoesega i toeaiina la e tuugamau. E mautino le tuugamau o le matou, e mautino le 40 a le po o le Aso Gafua. E fa moli penisini, o au le isi uu moli penisini. Ke fai atu tiga le malamalama o le moli penisini, e te faalogo i le li'a o lou tino e tumu me ke moni uma na po. Ae na pau lava mea lea ou te faalogo o la e mai ona o isu o puaa. Ua ika puaa i le malamalama faafuasei o latou puaa pulolo. A lea e fai le faatoesega i i toeaiina o le matou aiga le loomatua lea. Se i alofa mai, aumai se pepe a le teine lea, aumai se pepe a lenei tina. O 10 tausaga o nofo e leai se tama. Ia, ka faalogo fai mai lona matua, ia, ia ua lelei, ia ua lelei. Ae fai mai puaa, A o ka tino na taimi ke faalogo le malulu o lona tua i le fealuai pei o elekise foi ia. Ua i tua uma na mea na taimi. A ua matua fikai puaa i le malamalama atu e le fia momoe la. A ua lava mai lona matua, ia ua lelei lea ua saunoa mai toeaiina tatou o loa tatou. Ia matou omai loa lea po o le ta tasi i lena po. E oo i le taeao ae lauga le faifeau o le matou. Fai mai le faifeau, o le matua o le lauga. E se a le mea ua leai se pelauga i le faifeau taeao. Se mai le koe ngā matua faapea. Ai se a le mea ua le pelauga mai. Ua sao la koe leai se pelauga. Fai mai loa ma le tala a le faifeau, ua le malie le faifeau le aiga o Sa Tui Palusami ma le latou o i Tugamau. Talanoa i tagata ua feoti. Taimi na ka fia tuia le faifeau. A lea ua ke iloa nei sao lelei le faifeau. Ua ai sao lelei le faifeau tusa ma afioga ia lea. E ke loa la ua oti lou uso na oti nei i Aukilani. Oo mai ma lou toalua na oo mai nei ae oti ai. Ae oo mai le aso e le i maua se pepe a le teine lena. La ua alu lana fanua ae le maua sana tama. Se vaai le pepelo nei mea o taulai. Uma i ai tupe, uma i ai manuia, uma i ai le alofa ia. A o le tala pepelo ia o latou mea ia e fai. Na o suega manuia a le aufaifofo ia e fai ai i Samoa. A la ua leva mai le Atua, aua tou te oo i ai, tou te tigaina ai. E leaga ai outou pe a tou oo i ai, fofo nei. A o lea e faka atu i le toeaina, faka i le loomatua, faka i o loomatua ia ua oti mai ia koe mai, ting! Faanoanoa lava, faasilasila atu, ua maliu tou filemu. E le maliu filemu, ua maliu temoni, maliu ai. Se a le leaga o i ai totonu o nei mea, le Atua, o le a le leaga o i ai totonu? Faafofoga le tali a le Atua, mai le Tusi Paia, Levitito 20 fuaiupu e 6. O le tagata foi e liliu ane i e o i ai aitu vavalo, ma e taulaaitu, e mulimuli atu i ai e mulilulua ai, ou te faia mou fili lea tagata, ou te vavaeeseina foi o ia. O le mea la lena e leaga i le Alii, e i ai le agasala i totonu o le mea lea. Mea lea e tau o le mulilua faaleagaga. O le mulilua i le tino o le fai o lou toalua ae toa i ai le isi tamaitai o le ofisa i lou feagai. Mulilua na le tino. Mulilua faaleagaga a ua valaau i le Atua e fesoasoani mai, na toe valaau lea sa tagisia e fesoasoani mai foi oe ia. O e auauna i Atua e lua. E ese le Atua a Aperamo, ese le Atua tiapolo. Mai la le le Atua, o le agasala lena ua e faia ia te au. Ua e mulilua faaleagaga. Afai la o oe na o lo o e ola faapena ke alu i le Atua e toe alu i Tiemonu, o e faia pea le agasala lena e le fiafia ai le Atua, o le mulilua faaleagaga. Ke iloa nei la, o le agasala o le alu i le faataulahitu o le mulilua. Ae a mulilua se tiga Samoa, e faauma le tamaloa i le sapelu. O le a la lou manatu i le Atua pe afai e te mulilua faaleagaga? E le tuua oe le Atua i e ola. Pau lava le mea e manao ai le Atua, oti foi oe. Oti au. Pe afai e te mulilua faaleagaga. Afai o fasioti tamaloa Samoa mo fafine e faapena ona mulilua, e te le ola lelei foi pe afai e te mulilua faaleagaga i luma o le Atua. O le ita tele o le Atua i mea nei faataulai, na fai ai le Tulafono e le Atua i Levitito e 20 fuaiupu 27 faitau. O se tane foi po o se fafine o i ai se aituavalu, po ua fai ma taulaaitu, ia fasiotia lava ia, latou te fetogi iā i latou i maa, e iā te i latou o latou toto. Ua uma ona aumai e le Atua le Tulafono i taulai, tau ai maa i o. Ke le fau nei la, o ka se nga o le sui se lo kwa ka o i ma. E le se feau o le iku o le aiga. Pau o le mea ia e faalogo lelei mai, e oo lava i le Atua, e matuai le fiafia ia. Oo mai foi la tua i le Atua le afu o le kaulaiku ma le Tusi Paia. Faapea foi le Esoto 22 fuaiupu 18 faafofoga. Aua lava ne i ola se taulaitu fafine. Moi, pe kele fafine i kaulaitu. Pe makele le kupa kamaikai i kaulaitu. Mai aua ne i ola. Aua ne i ola se iku fafine po se kaulaitu fafine. O le uiga pau a kala le Atua fasioki. Ai si maku ia o le. A la mea fai ai. Maku ia kele i le Atua. E pei foi na maku ia i le tamaloa lou toalua o lea e faatali atu i le fale ae ese le mea kamikami solo. Ia na o le pau lava le afu o le figa le fasioki le tamaloa. Faapea foi la le mea lea i le Atua. O lou valaau, valaau i le Atua, e toe valaau nei. E toa kiga le finagalo o le Atua. Faailoa le kiga le finagalo o le Atua i le mea na tupu ia Saulo. Le tupu muamua Isaraelu, faafofoga la faitau atu. O lea na oti ai Saulo ona o lana agasala na agasala atu ai iā Ieova. O le afioga lava a Ieova na ia le usiusitai i ai. Ua saili foi i le itu mamalu e fesili i ai, a ua le fesili atu iā Ieova. O le mea lea na faasiotia ai o ia, ua liua foi le Malo mo Tavita le atalii o Iese. O le mea na faasiotia ai ka ia Saulo. Le agaga le usitai i le mea fai atu le Atua e alu, aua ne i i ai se tagata o a foi le nuu. A o se tagata Amaleka e ola. Sioki uma, e oe magu, sioki. Ae toe alu fesili le iku vavalo. A ua le saili ia Ieova. Fai mai le Atua, ia Saulo, o le a fua oe e faauma lou ola. Fai mai o le mea lena na oti ai Saulo. Mafaufau la oe ia Saulo ma lau mea na e fai i le taimi lenei. Alu i le Atua, alu i temoni, alu i le Atua, alu ia Satani, alu i te le Atua, alu nei. E le māmā le mea na i ai. Atonu e māmā ia te oe, pei o se mea taalo. Sii atu, sii mai, sii atu, faka mai, faka, faka mai. O manatua ai le mai na avatu nei au ki lagi. Avatu o latou nei au ki lagi. Feaveai Samoa, na iu aga foi mai o i le gifoloa Falelima. Ua leai se togafiti. Avatu loa le aveai ia te au faamolemole. Moomia lau susuga Viliamu se i tatalo tiga o lenei aiga ua tiga ai. Ua lelei a ta le 7 ua ou atu tou fai. Pe ta se mea o le 4 po o le 3 ua molu tou lopo. Le Atua, faamolemole fesoasoani mai po o le a le mea au lea la e fai le mai lea. A o le mai lea ua tele i fofo ua ave i ai. O le a se mea ou te alu e ave i ai? Ae fai mai le tala a le Atua, alu e fai ai e le ola. E sauni oti. Ona o le le usitai i lou toalua ma le le usitai i lau upu ua uma ona ou fai atu ai i le Tusi Paia. Ae sauni e oti, e le toe ola ia. A o le tamaitai o le tiga foi age 40, faaolaina, alu atu le Ekalesia e faaolaina, ae na fai ai lona toalua, aua te alu i Samoa e avatu foi feaveai oe i le fofo taulasea. Ae le mafai tama fafine le fia pau. Ia o le mea la na fai o i Samoa feaveai. A o le mai o le breast cancer. Everybody know about breast cancer. Ia, o le a fulaga le tolu aso ka vaai le tauga le feau le aiga, ae oti lalo. Na tuu luga le vaalele toe faatietie mai Aotelenia mai e kagu, koe o po o kagu se mea ua mau nei. Aua te ulaula i le Alii, o le mea e fai mai le Atua, o le mea na e tupu. E matuia tele i le Alii le tatou o e fofo taulaiti. Faamatuia, e le se mea māmā. Ma ou te le mafai foi ona ou faamāmāina ia outou mea mamafa i le Atua. A o le Atua e i ai lava ona ala, e i ai ona manatu. Fai mai le Atua lea, o au se tagata, o au o le Atua. A ou folafola e taunuu, a ou tautala, pe ou te fetalai, e faia lava. Fai mai le Atua e le mafai ona ou pepelo. So e le mafai foi la ona ou faamamaina le mea mamafa i le Alii. A fai mai le Atua o mea inosia, ona ou fai atu lea o mea inosia mea na i luma o le Atua. Aua tou te o i ai. Aua tou te faia. Taumafai e alo ese ai. Tuu mea o fofo faataulai. Ae faafofoga mai ke sau se aiga e i ai se fofo faataulai. Tiai. Pei o le mea na fai lou tina ma lou uso. La oti le lou matua o le matuaiga e fai mai, ia omaia ia oulua, la se i faamavae atu fofo ia oulua. Fai mai lou tina, ou te le manao ai. Ave lou uso lea. A lava au te taulasea Samoa, ae taula ai ku lou uso. Ia na faamavae le fofo taula iku lea i lou matua. A o le faalavelave, e taula iku le se taulasea, a o au e aofai. Taimi lea na o lou ola, ma fefe ka fetau i ai ke le fia lakalaka mai ia te au. Aua o au o se pei se tamai iku foi lele e kami i le va lea. Ke alu e ao mai mo vailaau a lou tina, ao mai ma vailaau iku a lou matua. A o le mea la ua ou makamaka i ai, tele mea le leaga o lou olaga o mafaufau ke pule faalua i lou olaga. Ae le iloa mo iku na e la faalavelave ia te au. Ua leva ona ma sakani fasioki au i taimi na. Faalua na sasa au o le matou nuu i le amio velea. Ua le mafai ona ave au, ke ua ave au falepuipui, ae sasa sili le kou sasa. O ka se fusipau pe fusipau hoke na sasa ai au. A ua leaga lau amio na taimi ona ou te le iloa, o le i ai iku o le faalavelave ai i mea. Faalua ou mafaufau ke pule lou ola, ae ke mafaufau loa ke pule lou ola, fai mai loa ma le isi leo, e ke pule lou ola e alu seoli, ou musu. E kau mai loa ke alu seoli, ou le fia alu seoli. Pau lava le leo ua taofia au ma le pule o le ola, ke pule loa lou ola e alu seoli, ou te le i fia iu seoli. E ai na faataga au e le Atua ou te alu i ai mo taimi faapenei lea ua ou talanoa atu ai au. Ua ou foi mai la o au na o vai lou tina ma lou uso. Ua ou vaai la i le oti o lou uso lea e faataulai, e le lelei le oti o lou aunty. Ua leva ona tatau ona oti ae na ola aua o kemoni la e tumu i totonu ia ia. Fai se mea oso le siafa na oso i Samoa. E avatu atu moli penisini e sue ai, ae savalivali lelei mai lava. Ae tau mai fai mai, o matou talanoa, ae tau uma mai lava, uma le matuai ou feoti. Lea sa fai le talanoa na iu o le fanua o le matuai. A o lea e sue atu ona o le afa, o lea ua tata mai o le agi lea ua oo. Ae savalivali mai i le leva o le afiafi. O mea ai mafua o le fofo faataulai. O lana fanau o le tauai misa ia. E le vela isi faapena, o fue le ua le vela. Lau fanau foi tou faapena, a le handicap. O lou tina la e fo taulasea Samoa, fo mea foi o fuafua, silailagi, fo lauki, laumou, fo leausi. Lea la e faatoa oti atu lou tina i le vaiaso lea, o le tausaga lea na tea nei, 101 lona matua. Ua leva ona oti lou atina, e le i atoa se 100. O i ina la na ou matamata i mea e faia e iku i aiga. O le matou fale ia e loga mai atu la gavae mai le auala, loga mai ai luma, toe loga atu, toe foi i tulaga vae o le auala. Tulaga vae o kemonu. E le faapena ona ula se isi ai i mea ia. E sao lava i ai kemonu, e i ai agaga leaga. Ae mafua ona omai, o tatala le tatou aiga le faitotoa. Tatala e matua le faitotoa le ave i ai o tatou o laiti, ave i ai faapena fuafua taulaiti. Omai taulaiti faalanu fanua. A omai nei la taulaiti e faalanu lou fanua, faapea mai na ona lulua le vai faapea tala taulaiti, ia le le toe omai. Le ua lulu e faasa ia itu toe omai. O le pepelo ia. E lulu loa, lona uiga la faapea, pule au ou fanua nei, pule au ou tagata nei. O le aiga nei, o pule au ou. So se taimi lava la e sau ai le magogi o le vailaau lea, ma mai ka mai ai ku kākou o, kama kākou la ua lulu mai. O mai loa lea o ai kinā momoe kasoli uma le aiga la e momoe. Ua ma'i lea, ma'i lea, ma'i lea, ma'i lea. Aua foi ua saoloto kemoni i le tou fale. Taimi e faalamo ai lou fale ma lou fanua ua saoloto kemoni ona. Ke le mafai ona toe taofia se kemoni. A o le mea na e tau mai ia oe le fofo, o le pepelo ia aua e talitonu. A o le taimi e toe alu atu ai e lulu le suafa o Iesu i ina, leai se kemoni e toe sau i fanua. E kava loa le fanua lena i le toto o Iesu, le toe fia sau se kemoni. Vaai le mea na oti ai Saulu. Ua toai ita le Atua ia Saulu i le taimi na alu ai e sue se aitu. Se i toe faalogo mai foi ai se i toe faitau. Masalo la ua oti lava Saulu toeitiiti e oti e te le i faitau lea mai. Faafofoga mai la toe faitau atu. O lea na oti ai Saulo ona o lana agasala na agasala atu ai iā Ieova. O le afioga a Ieova, na ia le usiusitai i ai, o saili foi le ituvavalo e fesili i ai, a ua le fesili atu iā Ieova. O le mea lea na faasiotia ai o ia, ua liua foi le Malo mo Tavita, le atalii o O le Iese. mea foi lea na faasiotia ai o ia. Ave loa i le Atua le Malo ia Tavita. Ona o le alu fua fesili fafine e i ai le ituvavalo e le fesili ia Ieova. E faapea foi la nisi o tatou ologa, ua uma ona fesili le tou aiga i le ituvavalo, ae le fesili i le Alii. Vai faanoanoa le Atua i le tou aiga. O mea nei o lo o fai ma pologa, o lo o amo ai lava le pologa i tagata Samoa. Ae na e o lava i le lotu ae o lava foi ma mea faataulaga. A kile lau faataga e oe Samoa i le falemai, ua tataga fofo taulasea ma taulaitu e fesoasoani i fomai. A i ai le mai e le mafai e fomai o le falemai, vaai lau fofo na e fofo. Se ua atili e galeaga le mea. O le manatu lava foi lea o se mea lelei, a ua leva ona tau mai e le Atua e le se mea lelei. So a o alu atu la le upu mafaufau oe i lou aiga e sau ai pe i ai se fofo faataulaitu o le tou aiga. Pe na ave foi oe e fofo i se taulaitu i aso ia. Aua o le tasi lea mea e le mafai ona tatala mai ai tiga. Na fofo tiga i la toto, ae le tautala. A na ua fanau mai lau tama, pe se tama e i ai ua ola mai. Mea na ngai fesili ai, e, ua ese a lea, ua manao ia ese ai le mafaga. Aua foi na o taimi na e mai ai, na ave lou manava e fofo se taulaitu. Fai mai e le o faasagatonu le tamaitiiti. E le o ke pule i tamaiti, e pule lava le Atua ia i le taimi e sau ai le tamaitiiti i fafo. Taimi la na milomilo ai le ulu o lou atalii po o lou afafine e lima o taulaitu, lena la ua sau ai le tamai aitu i ina. Talofa e nai fanau. Tele fanau a afaina i aitu ona o mea na fai e matua. A ua leva ona fai mai le Atua aua le faia. Fofo, o vaimili, o vaiinu, o vaipipisi, o e mo mea o vaivela, pipisi o taliga, pipisi o pirisu, e vaivela oe. E le faatagaina ia te oe na mea. Afai na pipisi ou pirisu, e sili koe sau e pipisi i le toto o Iesu i lenei po. i ai foi mo mea o kalakuu a Samoa ia, lou matua ma latou foi kalakuu Samoa. Lea la o lo o faasa mai e le Tusi Paia, muamua Timoteo tau muamua fuaiupu e 4. Faitau. Aua ne i manatu i latou i tala o le vavau ma tala i gafa e leai ni ona gataaga. O mea ia e tupu ai finauga, ae le o le faamafanafanaga mai le Atua o lo o i le faatuatua. Ioe. E oo foi tala o le vavau, e i ai foi tala o le vavau a Samoa ia. Faalogo le muamua Timoteo tau e 4 fuaiupu e 7. Faitau. Muamua Timoteo tau e 4 fuaiupu e 7. A o tala leaga o le vavau a fafine valevale matua, ia e alo ese ai, a ia e faamasani i le amioatua. Vaai lou matua i lako tala o le vavau a e alo ese ai. Aua ne i e talitonu ai. Na foi fai mai ai muamua Timoteo tau muamua, tau e 4 fuaiupu muamua ma le lua faitau. A o lo o tautino mai e le Agaga, e o ese nisi i le faatuatua i tausaga amuli, latou te faalogo i agaga e faasese ma mataupu a temoni, ona o le pepelo o tagata talapepelo, o e ua faamuina o latou lava loto fuatia ifo i le ua mea asa. Ona o le pepelo o e tala pepelo. Pila isi lo makutua o mai o mo superstitious e Samoa fa mai a fufi fa ka ke u kikilo mai se ke pongi le po. Aua koe sa kua le fale a la sa mai fafo le. Koe fa mai aua le fealuai le figa ko a o ia le po. O kai ko lua. Aua le fakainga lou makalia e faasaga i tua foliga. Faafaasaga i luma maka o tamaiti aua le feaveaia tamaiti ae faasaga i tua foliga te ua po i se itu lou makalia. A ko le fafine aua le ka ave i ai se pāliu te ua tele le gutu o le tamaitiiti. O superstitious ia na ko feola mai ai. Fai mai a e le moa, ko e le moa le iva po le valu le afiafi sue mai le moa ka pe ave supo. E le lelei le taimi ua vivini ai le moa. Koe loto pea, a. Moe o kala kuu ia a Samoa, feola mai ma kala. O ke fai aku ia o kou o le matua pepelo a o kala. Lea la ua sao Tusi Paia o le pepelo o kala pepelo o le au pepelo. E le sao se mea o ngā mea. E le kelea fua le gutu o lou tamaitiiti pe a aumai sau puaa niu. Ae fealuai ko ka sa oe e le se ua afaina. La i ai agelu o le Atua e leoloa oe. Fai mai o leoleo Isaraelu e le moe le e leoleo oe le masina le po, leoleo oe le ao i le a i le la. E le tuua ia ma pepa lou vae. Lou ulufafo ma lou ulufale e vaavaai oe e le Atua. A me la faasa e fua le fiko ia fealualuai galuega. A foi me ke fealualuai ko ka sea ua le nofo le fale. Ua leva ona tatou pologa i nei tala faapenei a lou matua. Aua ne i e talitonu i ai. A faafofoga mai se loomatua o lotu mai i le worship center e te ola i tala na faapena, sau faauu lou ulu te i puli kemoni na ia te. Aua e le sao. E leai se mea e faamaoni o ngā mea. Mo talitonuga le sao o tagata pepelo ma le tala pepelo. Ae leai ni mea faapena o le a faafefe fua tatou. Te ua tafufi e fua faaata o lea ta te fia selu ulu o tatou. O le a le mea e fai e le faaata ma le kemoni a fia ma fia fua le kemoni e selu ulu ia e fai selu. E leai se mea o le a faapena ona fufi e fua faaata le aiga latou. O le fesili, o le a nei la le mea o le a fai i se aiga, i se fanau, se ulugalii o lo o ola i lalo o se aiga ma faafesootai atu i Kemonia la mo matua. Ua lau oti kou matua na kalo mai Kemonia mio whalea ngai ko ko ma. Ke maʻu mua e faailoa ia au mea ua faailoa mai e le Atua ia te au i le faiga o galuega. Auala o lo o afaina ai fanau i Kemogi kaluga laiti. A o le i fanau se fafine, e mafai ona aafia o ia e agaga leaga. Aafia ai ma laupepe la e lou manava i totonu o le 9 masina. Faataitaiga lenei, a i ai se tamaitai e tofale, lea e tau o le tofale, po o le tama a le po, ae le i fanau mai le tamaitiiti ua matua faatumuina i Kemogi le tamaitiiti i le amio leaga. Na ona fia matua lava, toso le aso ae oo. Tele foi se mea leaga e aliali mai le olaga o le tamaitiiti. Aga aafia le tamaitiiti i agaga leaga, a o le faapena o faaolaina ma sausauina o ia le toto o le tamaimau. O le tamaitiiti na fanau mai i le tama a le po, o le mea lena e tau o le tama a le po. A o tamaiti na tou te fiafia tele adopt mai o i Samoa. Sa o le tala a lou matua, fea ane e mai se matua ke ave adopt mai lau fanau Samoa. Ia na lau adopt mai lau adopt mai. Ai se top up le mea lea fai. E tou te o atu la i Samoa adopt mai tamaiti na tama a le po fanau e le out of wedlock. Faapea outou o le manaia lena. Ae a oo nei ina ola mai tama, o ka fiu e tau faavasega le off o tama na. E te tigaina ai ma lau fanau. Leaga e ola mai tamaiti na ua faapena ona faaleagaina e Kemogi o matou olaga. O le mea e fai koe kiliva lelei, galuega lena a le faifeau ma le ekalesia. Koe kiliva lelei le tamaitiiti na pe a oo ina matua ifo. Pe tama pe teine kiliva, ia faasaoloto si mea na. O le isi mea e aafia ai tamaiti pe a e le i fanau mai, manava o latou tina. Pe afai na fanau mai se laina la e malaia, pei la o anapo, lea na tatava ai le mea na anapo i le malaia. Ia aua ne i toe ola malaia le tamaitiiti na ae ola mai se manuia. O le isi mea na lavea ai a tamaiti i agaga leaga, leaga e mai muamua fafagu, mai lona lua fafagu, ave loa oe fofo i le taulaga. Mai se i fofo mai lou manava lea na lou fafagu, fafagu lava e leai se tamaitiiti. Ia fofo loa, a o lima, lima o le taulaga. O vai le la faaiu ai oe, o vai le taulaga. Ua e faatau atua lou mai i le aitu, o se tamai aitu na la la fanau mai ia oe. Tamaitiiti la na la fanau mai, e le faigofie. Fai foi o lou manao i se pepe, ae maua mai se pepe, ia, o le mala papala le mea. Aua foi ua uma ona lomi lou manava ma lomi lou, o lou tagata e moe iku, mo le taulaga. Aua ne i fofo fua oe i se mea. Alu i le falemai. Tele auala a le falemai. Lea tou te nofo i Niu Sila. Sili atu falemai i Niu Sila i lo falemai a le matou atunuu la i o. O le isi mea e afaina ai pepe ia tou te feaveaia. Vaai taumafai e faapau lau toto. Oso i luga, oso i lalo, oso i luga, oso i lalo. Ua fatuesi ia inu toto. A ua fiu lava le mea oso i luga, oso i lalo, la e fanau mai lava. O le tamaitiiti la na e fanau mai na e taumafai e fasioti. E ola mai ma le suicide spirit. Sau ma le agaga leaga lena tau o le commit suicide. Ae le gata i lea, e ola mai ma le mea tau o le deaf and dumb spirit. E maua ai mo mai maliu. O le mai maliu o le mai kemo. Mea ngā vea a uma le mai maliu e kei mai se ngaka wha mea, la le mea kupu, la le mea kupu. Kau whaamakala atu le i ai le mea kupu. Lavea lau susuga i Kemogi ma lau fanau i le kainu vai whaaula i ku ngā paku ia te. A o la ua le ua e mai au e whenua ia ma le tamaitiiti. E isi taimi foi na le agaga e mai alu lou toalua feoai ma le isi teine ae feoai oe ma le ofisa le popo e suesue ai le teine na lou ika. O lou ika uma lava e ita i lou toalua, e alu uma i le pepe lea. E fanau mai lau tama na, o ka tautia le anger leaga ma le violence na e ola mai mai ia. Ona set uma e oe ia le mea lea i lau tamaititi na e laitiiti. La i totonu o lou manava, le 9 masina foi lele ke feafea'i ia na. Po o le faanoanoa, po o le filemu. O mea uma lava e te set ina i lau tamaititi pe afai e te ma'i. Faaeteete i le taimi e te ma'i ai, ae la e te carry ina se tamaititi. Taimi sili na taua, ia maua lou fiafia o lou loto, ma ia uplift lou agaga i le Alii i le taimi lena. Because whatever you feel, whatever you have, you will transfer to your child. Na ola mai lea o lou atalii, lou afafine ua aafia uma i ou lagona ma ou faalogona ma mea na e feagai ai. Ia, o nei mea uma, e le iloa. Afai foi na e tele koe manao e fia tō vave, a ua te i ua e tō, ia na e fealuai lava lea ma faapea, se tele ma ou te ma'i, se ke au o ma'i. A la mea tele o le fai sau family planning i lou fale. Ae fealualuai faapena. Faigata taofi ka maloloa, ka maloloa ai o ka maloloa. Ae alu i le falemai, fai sau family planning. Afai la e te ita i lau tō o le tamaititi lea ua e tō ai, you send the spirit of rejection, rejection i le tamaititi lena. E ola mai foi le tamaititi lena e reject o le tamaititi. Na e ita lea i lau tama ua faapena ona pei e ita ia oe, ae le iloa o oe na mafua ai. O oe na mafua ai, you reject that child. You don't want it. Ke le i expect ina koe mai. Ia, na tele lea o au talaiga ma faapena ona faakausi leaga sina tamaiti. O le fia faalii lava ia e faasaga atu nei, ae le iloa o oe e mafua. E tatau la ona e malamalama i mea ia, ina ia fua i ai le taimi e te carry ina ai tamaiti. Faafofoga mai foi tou tamaloa. Make nice i lou toalua pe a o le taimi e mai ai. Ae le agaga mai a le toalua na e make nice le isi fafine la i o. Leai, sau i lou toalua vaai faalelei. Milimili lelei lou atua ma popo faamoe lelei pepe i luga. Lea la ua iu ua fanau mai si tamaititi lea i lou manava. E le i uma. Ma mea lea na tau o le introduce ai tatou o tamaiti i mea faataulagi. A na oso mai lava le molemole ma le mea foi le laofia, fai mai, ave i le loomatua lea se i fofo le laofia a lou atalii. Ae avatu le fofo, o le taulaaitu le loomatua. E fofo ai le laofia a lou atalii. Ia na ae lea o le tagata e u mai le niu, e le faapaua le niu i lalo e u mai luga. A mai le fai ai le vai e faaigoa ai le laofia o lou atalii. Ma lou le iloa, o le vai faataulaitu le mea. O ai na avea lou atalii, na ave ai oe ia lou vale, oe lava na alu ave. Ae le o lena fai mai ave faapoi le ila, se i ave se i faapoi le ila a lou atalii. Ia vai o isi faapoiga ila e koso le siapo. Faataalimemino i luga o le sitting room. Koso koso le siapo mai uu e pei e kogi fafo ae sei mai totonu. Ae te le iloa o le mea faatemoni le mea lea e fai. Tusa o oe na e alu e ave lou atalii e introduce oe i mea ai. Le mafuaaga foi na e ola mai lau fanau, se pika mai e iku i lou fale. E ula ma fale, pika mai ke nei fai ai. Mai faapea mai lea, e, po o le a le faapea ai lau fanau. Ae ke le iloa, o oe lava na e alu e ave lau fanau i ai. Tatau la ona e faamaualalo ma e fai atu le Atua faamolemole faamagalo au. Sa ou alu e fai nei mea ma lou le malamalama. Talofa e si au fanau. Mafuaaga na o lenei po, omai uma ma lou fanau. Tutu i luma o le Atua. Break ese le kemoni faalavelave na i luga o le ola o lau fanau. Ae aumai se saolotoga mai le Alii tou te feola ai. A oo ina faamanuia le Atua i se aiga, oka se aiga na manaia. Ae a oo ina faalavelave kemoni i se aiga, o se matua aiga matua faigata lava. Misa le ao, misa le po. E le manuia foi se mea latou te faia. Feainai, fetuiai. Aua o mea na e fai e kemoni. Ae a oo ina manuia se aiga, o le fealofani ia o tagata. O latou tuafafine, faapea foi latou taitoatasi, e alofa le isi i le isi. E moni le alofa, e faamaoni foi le alofa. O le mea foi lea i lenei po, lea ua matou aoao atu ia outou. O le matou manaoga ia manuia outou aiga a outou nonofo i Aotearoa. Ia outou fealofani ma outou taitoalua. Ma ia manuia mea uma o atinae ma mea uma la e fai. O le a se mea o tago i ai lou lima, ia atiae mai le manuia o Aperamo. O le manaoga lena o le Atua. Aua o mea lava nei, faafofoga foi ia tatou tusi mulimuli ia o le a faitau. Se a lava le mea na ala ai ona sau Iesu? Faafefea ona faasaoloto se aiga ina ia tuli ese se kemoni po o se agaga leaga o i ai? Ia lea o le a faitau atu, Kenese 35. Ou te faatupuina le feitagai ia te oulua ma le fafine, o lau fanau foi ma lana fanau. Na te tuʻimomomoina lou ulu, a o oe, e te tuʻimomomoina lona. Maua o Sakai na sau faavevesi Atamu ma Eva. Lea la ua folafola e le Atua, o le a sau le tama Sakai, o le a sau le tama e tui lou ulu. Lea la ua sau Iesu. Lea ua afio mai Iesu, le tama lea na folafola i totonu o le Kenese 3 na ma 15. Lea ua sau le tama lea ua tui le ulu o le tiapolo, faiga. Faalogo foi le Kolose 2 fai 15. Ua uma ona tuueseina e ia o alii sili ma faipule, ona faaalia mai lea o i latou ia iloa uma, ua manumalo o ia ia te i latou i Manumalo a Iesu ia Sakani ma lona malo. Leai se kemoni e faapena ona toe tu ia Iesu. Kua pena ona faakoilalo uma e Iesu Sakani ma lona malo. Faalogo foi le faamaoniga o lena mea e muamua le Ioane mataupu e 3 fuaiupu e 8. O le fai le agasala ma le tiapolo lava ia, aua ua agasala le tiapolo talu le amataga. O le mea lava lea na faaalia mai ai le Alo o le Atua, ina ia faaumatia e ia galuega a le tiapolo. Mea lava lea na faaalia mai ai Iesu se i sau se i faaumatia uma galuega a le tiapolo. Ma e leai ma se galuega a le tiapolo o totoe ua uma ona faaumatia uma e Iesu. E le toe i ai foi se kemoni e toe malo ia Iesu, ua faiaina uma kemoni. Aisea? O le i ai le agaga o le Atua sili ona malosi nai lo se kemoni. Lea na fai mai ai Iesu i le Luka e 4 fuaiupu 18. Ua i ou luma le agaga o le Alii, aua ua faauma mai ia te au e folafola le talalelei i e matitiva. Ua auina mai au e ia e faamalolo i e loto momomo, e talai le saolotoga i le tafeaga. O le saolotoga i le tafeaga, o tagata na o lo o faapena ona faapologa i lalo kemoni. Mai la Iesu, ua ou sau e fai atu le saolotoga ia outou o lo o pologa i lalo kemoni, ua ou sau e faasaoloto outou. Ona la o le sea? Ona o le faauuga a le Atua na ia Iesu. O le upu Keriso, Keriso, e le o se igoa o Iesu, o le title. It's not a name, but a title. O le a le meaning o le title lea Christ? The anointed one. O Iesu Keriso, o Iesu, the Son of God, the anointed one. O le tagata o lo o i ai le faauuga a le Atua i ona luma. Mai la Iesu le Agaga Paia ma lana faauuga lea i luga, ua ou sau e faapena faasaoloko uma outou mai kemoni ma agaga leaga. O i ina la e te saoloko ai i le po lenei. Ke le saoloko i se faamatalaga a Viliami, leai, ke saoloko i le suafa o Iesu. A o le a le faiga e fai ai? Faafofoga le muamua le ale mataupu muamua fuaiupu e 9. Ae afai tatou te faaali a tatou agasala, e faamaoni o Ia, ma le amiotonu e faamagalo ai a tatou agasala, ma faamamā mai ia i tatou i amio le tonu uma lava. Po nei, a ko mai ma lou aiga, faailoa o le agasala i luma o le Aua koe gā se mea. Fai le Atua faamolemole, faamagalo matou na matou o i le fofo. E leai lava se isi o matou e le i foa i le fofo lea. O vili, o vai mili, o vai pipisi, o vai feula, o vai uma, ua faapena ona oo i ai le matou aiga. Faamolemole faamagalo i matou. A e loa loa confess le agasala i luma o le Alii, po o le a foi le agasala na e poloka ai. Aua o le agasala lava e tele ina tatala ai faitotoa e omai ai tevolo. Faamaualalo i le Atua sau agasala. Tautino i luma o le Atua. Faamaualalo lou loto. Lava le toto o Iesu e magalo ai oe. A oo loa ina e confess i le Atua i le po lenei, le muamua lava lena e sau ai le Atua ia te oe. Ua e iloa confess, fai mai e faamagalo foi oe e le Atua. Ua faamama ia te oe. Valaau loa le suafa o Iesu, ia sau loa Iesu e kiki le auvae o le tiapolo mai tou aiga. Faalogo foi lele muamua le Mareko 16 fuaiupu 78. E mulimuli atu foi nei faailoga i e faatuatua, e tutuli e i latou temoni i lou igoa, e tautalatala i latou i gagana fou, e fetagofi i latou i gata, afai foi latou te inu i se mea e oti ai, latou te le afaina ai lava. Because you are a believer tonight in the name of Jesus, you can kick out any devil. Taimi lava e te talitonu ai i le suafa o Iesu, na ona e fai atu lava le kemoni, listen, maumau e ma le matua. Enough is enough. Get out. We don't want to welcome you anymore. Your time is over. Jesus is taking over. The Holy Spirit belongs to us. E le toe i ai se kemoni e toe lakalaka mai tua ai. O le otuga lena o kemoni. Ai le vaega la e nofo mai o tatala mai le faitotoa se i tutuli atu lau alii lea i fafo. Ne i te i ua outou lavevea mai ai ma outou. A o le i faia le tiliva, e muamua lava o sausau le fale atoa i le toto o le Tamai Malo. Ma ia faapena tutuli kemoni ia ua foi e o atu faalavelave mai o le tapaka i taavale a nisi. Ia o atu lava ma o atu lava ma o atu ai lava. Sue se mea o nei Henderson o ifo e ka pole ai tagata o i ai. Ae le toe faalavelave ia oe. So tonight, second night, you will be set free from a demon of your family. Fai lau tautino a lou tama e fa, e tolu falekama lou tina, tolu falekama lou tama. Nei toeaina ma lou matua e se fai me valea o la matua. Ia ma te feola mai la, ma te feola mai lalo o amio nei le matou foi. Ia faafetai i le Atua, faasaoloto taita mai le kemoni a me. A kou foi oe ke sau mai se mea faapena. E au ke pole, lava Iesu e kulia kemoni na e faalavelave mai. Amene. Ia ma ia kasi atu koulua le tagata ia e le toe tolu e le toe fa. Ia faapena lava le toatasi. Ia a o le po nei, ia, po nei e fai ai ia Satani, ke le toe mautalia oe le matou aiga. Olu loa i fafo, alu loa, so se mea e te alu i ai. So tonight, you will be set free from a demon running down from your family. Kou foi e se kemoni ua leva ona faapapa pomu kou o le laina o le kou aiga. O le po nei e tuli ai. Ae ou te manao ia fai ia lelei ia sao le mea lea o le a faasino atu ia te outou. Su'uga mai luma lau faigaluega faamolemole. Vaai suauu atu faamolemole po toe aumai tatou suauu faamolemole. Su'u mai ai ma faletua, mai le komiti ma faifeau uma i ai Aukilani. Faatagataga mai lau lau suauu faamolemole. Faamolemole e fia avatu i tua nofoa a susuga i faafeagaiga ma latou faletua.